Kuv thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no muaj ib tug niam hluas tseem hu tuaj kom kuv pab muab nws txoj kev hlub coj los piav, tab sis nws kuj tsis sau ntawv ces kuv lam muab piav raws ib yam qhov nws piav rau kuv xwb os, es ua tsaug na. Cas nej cov txiv neej yuav saib tsis taus peb cov poj niam li os? Kuv tsis caum koj tsis tau txhais hais tias kuv tsis hlub koj. Qhov kuv tsis nug koj tsis tau txhais hais tias kuv ua ib siab. Qhov kuv tsis hu koj tsis tau txhais hais tias kuv muaj tus tshiab. Qhov kuv nyob twj ywm ib leeg ntsiag to tsis tau txhais hais tias kuv siab dub. Qhov kuv tsis sau ntawv rau koj tsis tau txhais hais tias kuv ua tau ib siab ntawm koj lawm. Qhov koj mus qhov twg kuv tsis nug koj tsis tau txhais hais tias kuv muaj dua tus tshiab. Qhov kuv tsis nug koj moo tsis tau txhais hais tias kuv hloov siab ntawm koj. Qhov koj mus qhov twg kuv ua ib siab tsis nug koj tsis hais koj tsis tau txhais hais tias kuv yog neeg ruam. Qhov kuv tsis hais koj vim koj ua kuv tu siab. Yog kuv yim hais koj ua rau wb yim muaj teeb meem loj. Yog kuv yim caum koj ua rau koj xav hais tias kuv yog ib tug poj niam khib koj heev. Qhov koj mus qhov twg kuv tsis nug koj. Yog kuv nug koj ces koj hais tias ruam li kuv thiaj nug koj. Qhov kuv tsis sau ntawv rau koj nug koj ib tsam xov, vim yog koj ua rau kuv tu siab lawm. Koj txawm puag koj txawm khaws leej twg los xij, muaj qee yam koj ua rau kuv tag kev cia siab. Muaj qee zaum koj ua rau kuv tu siab. Muaj qee lub sij hawm koj ua rau kuv tag txoj kev cia siab. Muaj qee lub sij hawm koj ua rau kuv tu siab nrho lawm. Vim kuv paub hais tias koj yog ib tug neeg siab coob. Koj lub siab zais ntshis lwm tus sab tod rau hauv koj lub siab. Koj lub siab liab khiv rau lawv xwb, ntawm kuv ces tsuas yog tus qub. Koj xav hais tias kuv ua twj ywm tsis hais koj, es kuv tsis mob siab thiab kuv ruam, vim kuv tsis pom kuv thiaj tsis hais koj. Tab sis kuv qhia rau koj, kuv txawm pom thiab kuv txawm paub los vim yog kuv yog tus swb lawm ces tsis yog tus koj xaiv, kuv thiaj ua twj ywm. Txij hnub no mus, kuv mam li cia koj mus raws li koj lub siab ntshaw. Txhua txhua yam ntawm wb ces yuav los xaus li hnub no. Kuv twb txiav txim siab ua siab muab wb txoj kev hlub xaus lawm. Qhov kuv xaus wb txoj kev hlub no tsis yog tsis hlub koj, tsis yog tias kuv txhob txwm ua rau koj, vim koj yog tus ua rau kuv tu siab, tus ua rau kuv tag txoj kev cia siab. Vim hais tias wb tseem nyob ua ke mus ntxiv los ntshe yeej tsis txog qhov twg lawm os. Txij no mus, kuv yuav cia koj mus nrhiav rau tom ntej, seb puas muaj ib tug hlub hlub koj ib yam li yav tag los kuv hlub koj es koj tsis pom. Txij no mus kuv yuav tsis hais koj, kuv yuav tsis nug koj, kuv yuav tsis cheem koj. Ib tsam ntawd los koj yeej yuav tsis pom kuv sau rau koj lawm os. Ib tsam xov tooj koj yeej yuav tsis pom kuv.